Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן ריש עין ו', סעיף ד'. היינט וועט מען רעדן פון, בעז השם יתברך, פון long awaited שאלות וועגן היינטיגע צייטן וועגן אז ס'קאלט, צו מ'מעג אנצינדן steam אדער air condition אויב איינער איז הייס, צו ס'איז דא די זעלבע דין אדער נישט. איינס אויף אמאל, ערשט סעיף ד', זאגט די הייליגע מחבר סעיף ד', אם יש נר בבית ישראל, ובא אינו יהודי והדליק נר אחר, ס'איז דא איין לעכט, איין לעכט ברענט, קומט א גוי און צינדט אן נאך א לעכט. מ'האט שוין געהאט אזא דין פריער, ענליכע דין, איז מותר להשתמש לאור, לאורו באור שהנר הראשון דולק. זאגט ער אזוי, ווילאנג די ערשטע די ברענט נאך, let's say די ערשטע געדארפט ברענען נאך א האלבע שעה, ווילאנג די ערשטע ברענט נאך קען מען הנאה האבן פון די צוויי פון די צווייטע אויכעט, אבער די סעקונדע די ערשטע לעשט זיך שוין אויס, וואס אן דעם וואלסטו נישט געקענט זען, טוסטו שוין אן פון די צווייטע, אבל אחר שיכבה הראשון, אסור להשתמש לאור השני, אבער נאך די ערשטע טוסטו שוין נישט אן פון די צווייטע אויכעט. וכן אם נתן שמן בנר הדולק, לייגסט אריין oil וואס ברענט שוין, ס'הייסט אויב איז דא א לעכט וואס ברענט, לייגסט צו oil, איז מותר להשתמש עד כדי שיכלה השמן שהיה בו כבר, ואחר כך אסור. מעגסט נאר האבן ביז, ס'הייסט אויב ס'וואלט ס'איז געבליבן oil דארט צו ברענען א האלבע שעה, און יעצט צוגעלייגט נאך צוויי שעה צו די לעכט, איז ביז א האלבע שעה קענסטו נאר האבן, נאך א האלבע שעה טוסט דארפסטו אוועק גיין פון טוסט שוין האבן פון דעם. ומותר למחות, דאס איז אינטערעסאנטע לשון פון רמא, ומותר למחות, מען מעג מוחה זיין, מעגסט מוחה זיין באינו יהודי שבא להדליק נר או להוסיף שמן. און וואס עס הייסט מען מעג מוחה זיין, רבי שפירא גייט מסביר זיין אז דא איז עפעס א הוה אמינא, און בעצם די טז מיט אסאך אנדערע רעדן נישט שוין פון דעם, וואס איז דער לשון, אינטערעסאנטע לשון, אז ס'מיינט צו זאגן, וואלט געקענט מיינען זאלסט גארנישט רעדן, רעד נישט צו א גוי נישט אויף גוטס און נישט אויף שלעכטס וועגן די גאנצע זאך, ס'דא זענען מסביר אז ס'דא א משנה אויף דעם, ס'דא א משנה וואס זאגט, זאגט תורה זאג אים נישט לעש אויס, זאג אים נישט זאל אנצינדן, בקיצור, ס'דא אפאר סברות אין דעם אבער די דא הוה אמינא אזוי צו זאגן, זאגט ער מותר אז דו מעגסט, אבער חוץ פון מותר, אונז האבן שוין געהאט געלערנט אסאך מאל דארף מען מוחה זיין, און אויב א מענטש איז מוחה, מיר זעהן דא א גרויסע קולא אין משנה ברורה, לאמיר זעהן, אויב א מענטש האט יא מוחה געווען איז דא א גרויסע קולא, זאגט די משנה ברורה, למד בית, הא? די משנה ברורה גייט אויסשמועסן דא א קולא אז אז אויב מען האט שוין מוחה געווען קען מען יעצט פון יעצט יעצט הנאה האבן פון דעם, אבער אונז האבן שוין געהאט געלערנט אז אפילו אויב דו האסט מוחה געווען עס דארף זיין אמת'דיג, און אויב he keeps on doing it, you have to throw him out. But למעשה איז אז ס'איז געשען איין שבת, האסט געזאגט, אה, טו עס נישט, טו עס, איך וויל נישט, בשום אין אופן. און ער פייפט דיך אן ווייל ער ווייסט לעצטע דו האסט, ווילסט עס, ער ווייסט, ער ווילסט עס, whatever, איז יעצט מעג ער האבן, אבער דו מוזט אים, דו מוזט אים זאגן אז נאך איין מאל, דו whatever, דו ווארפסט אים ארויס, דו מוזט אים עכט, קענסט הנאה האבן פון דעם. יעצט, ווייל האסט שוין מוחה געווען, איז איינמאל האסט שוין מוחה געווען איז שוין ווי מסביר, איז פון יעצט און ווייטער ווען ער טוט עס, טוט ער עס פאר זיך אזוי, ווייל ער וויל, ער decide ער וויל עס טון, דו האסט שוין מוחה געווען. Actually ס'איז דא א ערוך לנר וואס דינגט זיך אויף דעם דין, דאס איז א מגן אברהם, דא א ערוך לנר וואס דינגט זיך, אבער איך מיין אז די הלכה איז אזוי ווי די מגן אברהם, אז אויב ער האט מוחה געווען קענסטו טאקע הנאה. זאגט די משנה ברורה, סימן קטן ל בית, מותר, רוצה לומר, אף דעתו על ידי הנר הזה שהדליק בשביל ישראל נתגדל האור יותר, יעצט ווערט עס גרעסער, אפילו הכי מותר, ומאי שהיה יכול מתחילה במקום הזה על כל פנים ליהנות קצת לאור הנר הראשון, פון די ערשטע נר האט מען געקענט, לכן שרי, בלאו הכי אסור, ועיין לעיל בסוף סעיף קטן כ', לכתחילה לומר לאינו יהודי להדליק אסור בכל ענין. א לכתחילה איז אסור צו זאגן פאר א גוי אנצוצינדן די לעכט. אפילו, וואס איז געשטאנען דא אפילו? אפילו איז געשטאנען, אבל I'm sorry, אבל איז געשטאנען אזוי, אבל נאך די ערשטע לעשט זיך אויס, טאר ער נישט נאכאמאל, טאר ער נישט הנאה האבן פון די נייע לעכט וואס די גוי האט אנגעצינדן. ל ג, וכן אם היו היתה מדורה שנדלקה מערב שבת ובא אינו יהודי והוסיף עצים בשבת, זעלבע זאך נישט נאר ביי לעכט, הוא הדין ביי א פייער, עס איז געווען א אש, א פייער, מען האט זיך דא אנגעווארעמט, די גוי קומט און לייגט צו, בשבת של ישראל, אסור להתחמם כנגד לאחר שיכלו העצים הראשון נאך די ערשטע לעשט זיך אויס, וקודם שיכלו יש להתיר לעת הצורך, פאר ס'לעשט זיך אויס קען מען מתיר זיין לעת הצורך, ווייל בעצם דאס האט מען שוין געהאט געלערנט פריער אין סעיף א' האט מען געהאט געלערנט דאס איז די ערשטע די ערשטע די ערשטע שיטה אז בשעת הדחק איז ביי פייער נעמט מען אן אז ביי פייער די זעלבע זאך, מען האט געזאגט ס'איז דא א סברא ביי פייער אז אפשר דארף מען מער צולייגן, בשעת הדחק קען מען זיך פארלאזן אז ביי פייער די זעלבע זאך. מותר, איז געשטאנען אזוי, מותר, מותר להשתמש לאורה, אז שמן לייגט צו שמן מעג מען האבן אויכעט ביז ס'לעשט זיך אויס די ערשטע oil וואס איז געווען אנהייב, אף דעל ידי נתינת השמן נתוסף אור, וכן אם עשו שעה תיקון בהנר בשביל ישראל שעל ידי זה נתוסף אור, אף דבוודאי איסור גמור לכתחילה לצוות לאינו יהודי לזה, טארסט נישט זאגן פאר א גוי אזוי צו טון, טארסט אים נישט לאזן, אפילו הכי מותר להשתמש לאורה. כשבלאו הכי יכול מתחילה קצת לשמש לאורה. so וואס זאגט ער דא? אז אפילו דורך די נעכט ווערט עס בעסער, און דו טארסט אים נישט באפוילן אזוי, מעגסט דיך באנוצן מיט דעם, כיוון דבלאו הכי יכול היה מתחילה קצת להשתמש לאורה ווייל דו האסט געהאט די ערשטע לעכט, יא? מותר? סלקא דעתך אמינא להחמיר בזה, כדי שלא לדבר בענין הדלקה, קענט מיינען טאר נישט רעדן פון דעם בכלל, כדי זאלסט נישט רעדן בכלל וועגן הדלקה, ס'דא עפעס א שולחן ערוך וואס האט אביסל אנדערע קוועטש, אבער די ווארט איז כ'קען מיינען רעד נישט פון דעם, שוין, למחות איז געשטאנען דא אזוי, אז דו מעגסט מוחה זיין, וכיוון שמיחה, דאס איז די, דאס איז וואס כ'האב פריער געזאגט, דאס איז די גרויסע קולא וואס שטייט אין ב"ח מגן אברהם, כיוון שמיחה בו, ווייל א מענטש האט, א פאל ווי א מענטש האט שוין מוחה געווען, והראה לו דלא ניחא ליה שיעשה בשבת בשבילו, ער ווייזט אז ער וויל, ער איז נישט מסכים מען זאל עס טון פאר אים אין שבת, אפילו מאחר כך עשה המלאכה, חשוב כאילו עשה המלאכה לצרכו, און מותר להשתמש לאור, ואפילו אם היה הנר של ישראל בית ישראל, אפילו עס איז א אידישע לעכט ביי א איד, מעגסטו, אויב דו האסט מוחה געווען מעגסטו נישט פון יעצט און ווייטער אנהאבן. כל זה כשלא הרעים במחותו. ער מאכט נישט קיין jokes, כאילו, טו עס נישט, הע, מאכט אזוי מיט די נאז מיט די אויגן, יענער זאל פארשטיין פונקטליך יא אנצוצינדן. מען דארף עס עכט מיינען און עכט מוחה זיין, און אויב ער האט עס געטון האט דיך נישט געפאלגט, דארפסט נישט ארויסלויפן, דו מעגסט הנאה האבן פון די זאך. שוין. און אזוי ווי ער זאגט דא, הייסט עס מער ווי דעם, ער שמועסט אויס זייער שטארק, איז הייסט עס כאילו די גוי האט עס געטון פאר זיך און דו מעגסט געהעריג הנאה האבן. נישט נאר נישט ארויסלויפן, דו מעגסט געהעריג הנאה האבן פון דעם. אפילו דו האסט אן אנדערע פלאץ צו גיין, דו מעגסט הנאה האבן ווייל דו האסט מוחה געווען. להדליק, אז ער האט מוחה געווען ער זאל נישט אנצינדן, דווקא שהנר של אינו יהודי, אבל שהנר של ישראל צריך למחות, דא שטייט ער מעג, זאגט ער ווער ווייסט ווען מען מעג, אבער דו האסט נישט קיין חיוב, ווען ער קומט מיט זיין לעכט אדער אין זיין פלאץ, אבער אויב ס'איז דיינס אדער דיין פלאץ, האסטו א חיוב, און דו ביסט בעל הבית מיט דעם, דו ביסט בעל הבית אין דיין לעכט און בעל הבית אין דיין פלאץ, האסטו א חיוב מוחה צו זיין אויף אים, כשרוצה רוצה להדליק להוסיף נר שמן בשבילו, וכנ"ל בסעיף קטן י"א עיין שם. היי, דאס איז ווערי באוויסטע סעיף. בארצות קרות, אין די קאלטע לענדער, מותר לאינו יהודי לעשות מדורה בשביל הקטנה. so, somebody told me אז די וואך שבת איז ער געווען ביי א קידוש, איז ער געגאנגען צו א צווייטע בית מדרש, ער גייט צו יענע בית מדרש, זאגט ער, ער האט זיך אפגערעדט, ער איז איך ווייס איז אין די sixty, sixty five, איך ווייס ווער, האט זיך גערעדט די אינגעלייט, די היינטיגע חברה, דארף זיין 50 degrees, 30 degrees, די האסט דארף זיין א בית מדרש ווען ווען נישט איז אזוי הייס. שוין, so דער איינער האט אנגעצינדן די air condition, איינער האט אנגעצינדן דארט די די פענסטער זייער זייער what's it called, און ער איז קאלט, right? now די אנדערע עולם איז הייס, so דאס אויס שווער צו וויסן א שווערע גדר וואס הייסט קאלט און וואס הייסט הייס אביסל, right? אבער מ'גייט יעצט זעהן בערך וואס א גדר איז צו פארשטיין. בארצות קרות, מותר לאינו יהודי מעגסטו זאגן פאר א גוי לעשות מדורה בשביל קטן, מעגסטו זאגן פאר א גוי אנצינדן פאר א קטן, און ומותרין הגדולים להתחמם בו, דאס הייסט ס'איז קאלט, דו זאגסט פאר א גוי אנצינדן די לעכט פאר די פאר א קטן, און די גדול מעג זיך אויך אנווארעמען דארט ווייל עס איז אנגעצינדן בהיתר, אזוי האט מען שוין געהאט געזען, צינדט עס אן בהיתר מעג מען. ואפילו בשביל גדולים מותר אם הקור גדול, פאר א גדול מעג מען נאר אויב ס'איז זייער זייער קאלט. וואס הייסט זייער קאלט? איז אביסל א שאלה. שהכל חולים אצל הקור, יעדעס הייסט חולה פאר לגבי קור. ולא כעוס משנהגין היתר אף על פי שאין הקור גדול ביום ההוא. נישט אזוי קאלט און זיי צינדן עס אן. ס'דארף זיין א קאלטע פלאץ. אויב דא הייסט קאלט, איך ווייס נישט, היינט it's already going under the thirties זעה איך, אין די high thirties די degrees פאנגט צו ווערן קאלט. דאס איז גענוג קאלט? ווייס איך נישט. so ס'איז דא א פארום פון זיי דא, ברענגען זיי פון ר' די אור לציון, די אור לציון ר' ציון אבא שאול, ער טענה'ט אז ס'דארף זיין גענוג קאלט, ווייל לייגסט ארויס וואסער outside עט עס ווערן פארפרוירן. גאנץ א שטארקע what's it called. דאס הייסט א קטן איז אפילו ווייניגער, ס'איז א קטן איז קאלט איז אייביג כאילו א שטיקל danger פאר אים, אז עס וועט ווערן קאלט וועט זיין א פראבלעם, יא ס'איז זייער פיצי babies אפילו קען זיין ווייניגער degrees maybe, יא אז ס'מאכט א נפקא מינה פאר זיי, אבער אויב איינער איז א נארמאלע גדול איז די דין איז אז זיין זייער קאלט, איז ער האלט אז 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 ס'דארף זיין freezing, ס'דא אבער ס'דא ר' פון טשיקאגא איז דא ר' שמולי פירסט, ער האט געוואלט טענה'ן אזוי, ער זאגט זיין שיטה זיין שיעור איז אז אויב א מענטש וואס איז נישט קיין sweater מענטש, you're not a sweater guy, that's his הגדרה, סאו דא מענטשן די second ס'פאנגט אן מ'טראכט זיי טוהן זיך שוין אן די קוטשמע מיט די sweater א גאנצן טאג, מ'רעדט נישט פון דעם מענטש, ער זאגט איינער וואס דרייט זיך נישט מיט די sweater, און ער. ס'ווערט קאלט ווען ער טוט זיך שוין אן זיין sweater, דאן ווערט ביי אים שוין קאלט. בעצם דאס קען זיין אסאך א קלענערע כאילו גאנץ נישט whatever, מיינט נישט אזוי שלעכט, דאס איז שוין גענוג. If somebody wants to go with this איז ער נישט אפגעפרעגט, ער קען זיך פארלאזן אויף דעם גרויסן רב. זאגט די הייליגע משנה ברורה ל"ח, לעשות מדורה יהודה להשיג קטנה בית החורב, מותרין הגדולים, רוצה לומר, ווייל אויב מען האט שוין אנגעצינדן פאר קטנה מעג די גדולים אויך, רוצה לומר כיוון דעיקר נעשה בשביל הקטנים, כנ"ל בסעיף א', איז עס אנגעצינדן געווארן בהיתר מעג שוין די גדול אויך הנאה האבן, אבל אם נעשה בשביל שניים ביחד, פוסק שולחן ערוך כמאן סעיף שכ"ה, סעיף ו', דאסור, אויב די גוי צינדט עס אן פאר ביידע איז א פראבלעם, so ווען דו זאגסט די גוי אנצינדן דארפסטו זאגן אזוי, ס'איז דא א קטן דא, מ'דארף עס אנצינדן פאר די קטן, צינד עס אן פאר אים, אויב איך זאג איך בין אויך זייער קאלט, could be starts getting a problem here, ווייל דו זאגסט פאר דיך אויך, פאר ביידע, אויב אויב ער האט אינזין פאר ביידע טארסטו דיך נישט הנאה האבן נאר די קטן. מותר, די געשטאנען דא מותר, די גדולים רוצה לומר, אפילו לומר לו בפירוש בשבת לעשות, ניין sorry נישט די מותר, מותר איז געשטאנען דא, אפילו פאר א גדול מעג מען אויב די כור איז גדול, און די פרעגסט מעגסט אפילו זאגן בפירוש אז זאלסט אנצינדן פאר דיך גדול, ובלאו הכי אין דרך גדולים להצטער כל כך, גדולים ווערן נישט אזוי נצטער. שהכל חולים, מכל מקום, להשיג אחר מנחה בשבת שיהא למוצאי שבת אסור. מאחר דכבר נתחמם בבוקר, ער זאגט אזוי, יא, ס'הייסט געווען let's say איינער וואוינט אין Russia, right, אין Russia איז זייער קאלט, so ער זאגט פאר די גוי צינד מיך אן די פייער שבת צופרי, צינדט עס אן, יעצט קומט צו מנחה פאנגט שוין אן צו ווערן קאלט, ווייל ס'האט זיך שוין לאנג אויסגעלאשן, עס איז שוין קאלט, ס'פאנגט אן צו ווערן קאלט, זאגט ער, ווייל ס'איז שוין געווען די פייער ערב שבת אין אנפאנג טאג, איז עס נישט משוגע קאלט דא, אפילו ס'איז שוין, אפילו ס'איז שוין יעצט נישט דא, איז נישט אזוי קאלט, נישט גענוג קאלט איך זאל דיך מתיר זיין. אבער ער גייט צוענדיגן, אלעס ווענדט זיך לפי המציאות, אויב דו רעדסט פון סיביר, and it's 50 below zero over there, און ביז א האלבע שעה ס'איז נישט דא קיין heat איז freezing איז freezing you gotta use your brain בקיצור מער ווייניגער דאס האט עס צו טון צום סוף. ער רעדט נאר פון א מעשה וואס איז געווען זייער נוגע כאילו אזא מין משל וואס איז usually this things happen סתם געווענליך איז נישט אזוי קאלט. שוין. ולכן חייבים למחות לאינו יהודי שלא להשיג עוד עד אחר צאת כוכבים, מ'זאל נישט אנצינדן די פייער נאר נאך צאת כוכבים, מכל מקום הכל תלוי לפי הקור לפי בית החורף, טאקע ווייל אלעס ווענדט זיך לפי די בית החורף ווי גוט די פייער ארבעט און לפי די קאלטקייט פון די פלאץ. אצל הקור, יעדער איינער הייסט חולה אצל הקור וצריך להכין בעוד יום, פחמין שיהיו מזונם בשבת לפני אינו יהודי, כי אסור לישראל לטלטל בשבת להכינו בפניו. ס'איז וויבאלד ס'איז אסור צו רוקן די זאכן, דארפסטו אלעס צוגרייטן די מערסטע וואס דו קענסט כדי עס זאל נישט זיין קיין שום פראבלעם, שוין גענוג שאלה, ולא כאותם, וואס איז געשטאנען דא די מחבר, נישט אזוי ווי יענער וואס צינדן זיך אן די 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 זיי צינדן אן די אש אפילו עס איז נישט אזוי קאלט, כל מקום, אין מנחות בהם, דערמיט איז שוגג מעל די מזידים, זיי נישט מוחה פאר די חברה, אבער אויב איינער עט זיך יא אויסהערן דארף מען אים יא מוחה זיין, שאין הקור גדול, זיי צינדן עס אן אפילו עס איז נישט אזוי קאלט, על כל פנים יזהרו שלא לומר לו בשבת להסיק או לעשות מדורה, ווארן אים אן ער זאל עס נישט טון אין שבת, אל יקצו עמו בקבלנות שיעסוק בהם כל ימות החורף, באש שיהיה קר. ס'הייסט ער רעדט אזוי, די, ס'איז געווען אסאך חברה וואס האבן נישט געפאלגט, זיי האבן אנגעצינדן אפילו ווען ס'איז געווען נישט אזוי קאלט. זאגט ער, די מענטשן וואס צינדן עס אן אפילו עס איז נישט אזוי קאלט, מאך מיט זיי כאטש אן א וועג פון קבלנות, זאלסט טון מיט קבלנות אז זיי ארבעטן פאר די פרייז יעדעס מאל זיי צינדן אן, ואז ואף אני הייתי עסק שאין גרא א כהן גדול, אפשר דהוה ליה כיס יתום מדעת ואין צריך לצאת מביתו, כמו שכתוב סעיף ו' סעיף א', ועיין שם משנה ברורה סעיף קטן י ג. so למעשה, וואס דארף מען זיך אויסלערנען פון דא? למעשה אז א מענטש האט א קאלטע א קאלטע freezing קאלט, פאר קטן קען מען אפילו ווייניגער מיקל זיין, פאר גדול מעג מען מער, נאר אויב ס'איז זייער קאלט. מ'האט געהאט געלערנט אויך היינט אז אויב האסט שוין מוחה געווען האסטו א היתר און קענסט יעצט הנאה האבן. יעצט למעשה וואס איז זיין אויב ס'איז זיין וואס איז זיין מיט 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 steam? Right? דאס איז זעלבע לכאורה זעלבע זאך, ס'צינדט זיך אן א פייער same thing, usually, אחוץ איך ווייס נישט ווי ס'ארבעט אין די central, כאמור די זעלבע זאך, אבער אויך מסתמא, מסתמא, אויך, אויך די אש מסתמא, א דרייסער. וואס איז אויב איז air condition? Right? Right? We had די שאלה, you asked די שאלה few days ago, וואס איז דא מיט air condition? Air condition איז אזוי גוט, מ'האט געזאגט אזוי, ווען מ'רעדט פון א בית מדרש, האט אייביג א בית מדרש easier, because א בית מדרש has it easier, לצורך די רבים. וואס אויב ס'איז נישט קיין בית מדרש? איז דא רעדט מען פון א דאורייתא, בעצם א air condition איז gonna be היינט א שאלה, ווען מ'רעדט פון א גוי איז אויך א שאלה דרבנן. וואס מען נעמט אן ווען מען רעדט זיכער ביי א גוי דאס איז די אנגענומען normal ביי רבנים, אבער מען רעדט פון א גוי איז די האט א דין די air האט אלע אלע electric אויב ס'האט נישט קיין פייער inside איז א דין נאר דרבנן. ממילא זיין שבות דשבות, אויב ס'איז א צורך גדול קען מען, that means if it's very hot, קען מען יא, אבער has to be very hot, that means, מ'דארף פארשטיין ס'איז א צורך גדול, איז די פשוט'ע היתר פון שבות דשבות, וואס גייט מען לערנען שפעטער פון אין שין ו', אז שבות דשבות במקום מצוה מעג מען, במקום מצוה צורך גדול מיט מקצת חולי. But even, but if not, איז דא א אנדערע שאלה וואס מענטשן, איך מיין ס'קומט שוין נישט היינט אזוי למעשה, because זיי רעדן אז אפילו אז מ'איז חושש אז די אלע זאכן איז א דאורייתא. If איך קען נישט לערנען איז חושש אז דאורייתא, איז א שאלה אויב it's דומה אדער not, ס'דא א מנחת יצחק וואס ער זאגט אז ער ברענגט אז אז הייס איז דומה צו קאלט און ס'האט די זעלבע דין. Okay, א גרויסע גרויסע שכוח, thank you so much.